ei tea, keegi seal huvitav nagu võttu on. Ma pelgan, siin on midagi. Pelgan, siin on midagi risti otsas viimati. Mõni latnik on saa tragil. Ei saa aru üldse. Nagu. Väga huvitav. Ei midagi, midagi sipleb, aga... Mul on küll ainult puha. Nii, siis selle aasta esimene kala 2020. Mis sul viga välja võtta, kui ma enne vihaseks ajan teise? Jah. Nii on, jah. Ei ole veel selge, kes see siit tuleb. Haug ikka on. Ega vaim vajus otsena. See on, ma nagu ei saanudki nagu aru, et mis nagu toimub. Ja, võid teda märjaks teha, aga mõõtan ta nii sama välja. No, ma... Ja. Et... Aru küll su mõttega, kus ma olen see. Ja näed, ongi lõua alt. No, teeme see on see kuradi. Op. Oota, võtan need asjad välja. Ei, vasta olla. Aga ta on lõua alt ja ma ei tea, kas ta siis, mis moodi ta saab tuli, ei oska üldse nagu... No ta juba natuke kartis lanti, minu oma keis näppis ära ja sealt sai... Juba, lõua. Kaanid on peal ja siin on ka midagi, kõhus on nüüd sees midagi. Mingi kala või asi või? Maladets, ja. Nagu öeldakse, mulodets. Jah, esimene, esimene kala käes. Uuel aastal uue hooga. Tasus mul see tegija lant otsa. Ja tegija lant pruun ära selline kakutas. Ma isegi ei tea, ei mäleta enam, mis firma see asi on siin. Et see kui nii... Ei ole Maria ilmselt. No nii. Saad aru, ja nüüd siis see lant, mis mul otsas on seda esimese kala siin. Sööma vaikselt. Keni nuppu välja ära, oma eest ära jalusta. Iist jalusta. Ole sõmmer palus suure kalad tulema. Jaa, see tahab nagu... See tahab nagu... Rammida ka. Türa, äägi pärast on. Tuleb. Äägi, ma vaatan ta nii sama ära hakka. Ei, ei, ära pane ta. Ma igaks juuks hoian all. Aga... Midagi ei saa aru. No vanna. Aga seal on nagu mingi... Seal on mingi asi on seal veel. Eks vana võrk äkki. Türvel külm, ütlen. Hoia Mats pinni. Ma panen tagurpidi käigu. See ei ole õige see asi. Midagi nagu... Ta vana võrk... Vana võrk keri peale. Vana võrk teeb ka niimoodi, nagu kui ta rebeneb. Et sellel on see ots on seal ja teine on seal. Kõrgi asja. Venib ja ma arvan, et see on vana võrgur rõive. Venib ja ei... Ja siin on... Tõtulant! Ongi, noh. Salakas on sees, noh. Mis moodi see? Ei ole, ei ole, noh. Ei, meie ei tohi midagi võtta. Keskkonda tuleb eelistada. Aga nad ei leia tähendada. No põhimõtteliselt. Nad leiavad, ma olen neil öelda, et sellest poist. Sellest poist, kui raadis viia pool on. Täiesti pekkis. No, siia.
siin ei ole ühtegi lippu, mitte midagi.